Pek çok insan bizden çok farklı bir şekilde dünyaya geliyor. O insanlar ile ilgili yapılan haberleri görünce ister istemez şaşırıyoruz. Geçmiş dönemlerde farklı özellikleriyle doğan bebekler ve farklı özelliklere sahip olan çocukların haberleri büyük dikkat çekmişti. Akıllardaki tek soru ise onlara şimdi ne oldu? Gelin bu videoda bunun cevabına hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Matilda Callaghan. Doğduğunda hiçbir lekesi olmayan Matilda Callaghan kısa bir süre sonra bir rahatsızlığa yakalandı. Matilda'nın annesi Rebecca doğum sırasında yaşadığı sorunlar nedeniyle bebeğinin bu şekilde dünyaya geldiğini öğrendi. Yüz bölgesini, yanaklarını, göz çevresi ve alnını saran benekler ile masmavi gözleriyle tüm neşesini etrafa yayan minik kız çocuğu internet ortamında paylaşılan fotoğrafları ile herkesin ilgisini çekmeyi başardı. Herkes tarafından bir dönem alay konusu olan küçük kız artık büyüdü ve görünüşe göre tedaviler işe yaramış ve yeni görünümüyle bizleri tekrar şaşırtmayı başarmıştır. Umarız hayatında hep böyle mutlu devam eder. Amelia Tyler. Amelia Tyler dünyaya gelmiş ve yaşamayı başarmış en küçük prematüre bebek. 284 gram doğmuş, tüm dünya gündemine oturmuştu. Doğduğunda sadece 284 gramdı ve derisi zar kadar inceydi. Fakat doktorların bu küçük bebeği yaşatma çabası sonuç verdi. Şimdi dünyanın en küçük prematüre bebeği büyüdü. Daily Mail'e göre Amelia'nın hayatını kurtaran şey annesinin doktorlara bebeğinin doğduğunda 24 haftalık olduğu yalanını söylemesi. Bebeğin 24 haftalık olduğuna, yani kürtaj limitlerini geçtiğine inanan doktorlar erken doğumun ardından çocuğu kurtarmak için ellerinden geleni yaptılar. Sağlığına kavuşan Amelia şu anda mutlu bir hayat yaşıyor. Richard Sandrak. Bir dönem dünyanın en güçlü çocuğu olarak adını duyuran Richard Sandrak, şimdi nasıl olduğunu merak edebilirsiniz. Daha küçük bir çocukken dünyanın en kaslı çocuğu namını alan Ukrayna doğumlu Richard Sandrak, son haliyle aslında bizleri biraz şaşırtıyor. Sandrak'ın ortaya çıkan son fotoğrafları, küçük Herkül'ün yıllar içerisinde büyük değişime uğradığını gösterdi. Sandrak şimdi ise çocukluk hayalini yerine getiremediğini söylüyor. Şu an sıradan bir görüntüsü olan Richard Sandrak koşuyor ve kaykay yapıyor. Bir işte dublörlük yapıyor. O eski kaslı görüntüsünden bir hayli uzak. Kristina Pimenova. Dünyanın en güzel kız çocuğu Kristina Pimenova da bir dönem dünya gündemindeydi. Rusya'nın başkenti Moskova'da yaşayan Kristina Pimenova hem dünyanın en küçük mankeni hem de dünyanın en güzel kızı olarak biliniyordu. Pek çok ajans sayesinde fotoğraflar çektiren Kristina şimdilerde bir genç kız oldu. Eskiye göre güzelliğini çok fazla kaybetmeyen Kristina'nın son hali yine şaşırtmaya devam ediyor. İnsanlar ise onun çocukken daha güzel olduğu görüşünde. Kuyan Hongyan. Kuyan Hongyan sadece 4 yaşındayken 2000 yılında korkunç bir araba kazasında 2 bacağını da kaybetti. Herkes ona basket kız diyordu. Verdiği hayat mücadelesini görenler gözyaşlarını tutamıyordu. Yine de asla pes etmeyen Kuyan, zor şartlar altında yaşama tutunmayı başardı. 2005 yılında Çin basının dikkatini çekti ve Çin'in Rehabilitasyon Araştırma Merkezi'nden ücretsiz yeni yapay bacaklar takılarak ayrıldı. Yeni bacaklarını aldıktan sonra akranları ile normal bir okula gidebilirdi. Ama o alternatifler buldu, engelliler için ilk yüzme kulübüne katıldı. Bacakları olmamasına rağmen o yüzme şampiyonasında ülkesine altın madalya getirmeyi başardı. Hongyan geçirdiği elim kazadan sonra gösterdiği ilerlemelerle Çin'de ünlü biri haline geldi. Şu an 19 yaşında olan genç kız bütün engellemelere rağmen herkesin örnek aldığı biri oldu. Arya Premana. Endonezya'da 190.5 kilosuyla Arya Premana görenleri hayrete düşürmüştü. Bu yaşta sahip olduğu kilo nedeniyle dünyanın en şişman çocuğu olarak gösterilmişti. Ailesinin ihtimali nedeniyle çok yiyen Arya yürümekte bile zorluk çekiyordu. En sonunda ise dünya basınının bile dikkatini çekmeyi başardı. Ünü arttıktan sonra pek çok hastane ve doktor Arya'ya yardımcı olmak için seferber oldu. Tüp mide ameliyatı olan Premana, dünyanın en şişman çocuğu unvanını kaybetti. 83 kilo veren Premana, şimdi 6 kaşık yiyecek bile doymamı sağlıyor diyor. Kilo vermeye devam eden Arya, eski görüntüsünden gittikçe daha da uzaklaşıyor. Şimdilerde daha mutlu olan Arya, yeni arkadaşlarıyla istediği gibi oyun oynamanın heyecanını yaşıyor. Junior Cox Newton. Henüz 9 haftalık iken gür saçlarıyla fenomen olan Junior Cox Newton,
bir anda tüm dünyanın gündemine oturmuştu. Çok farklı şekilde doğan bu çocuğun neden böyle olduğuna dair bilgiler yoktu. İngiltere'de doğan minik Cox Noon'a uzun ve gür saçları yüzünden ayıcık bebek olarak ünlenmişti. Annesi banyodan sonra minik Cox Noon'un saçlarını kurutmak oldukça zaman alıyor demişti. Cox Noon büyüdü ve 2. yaşını geride bıraktı. Annesi Noon'un saçlarını kısaltmayı tercih etti. Hayranları ise annesinin bu tercihinden dolayı oldukça sinirli. Sammy Griner. Bu çocuğun ismi bilinmese de tanımayan yok. Küçüklükte verdiği poz ile bir anda internet dünyasında en çok kullanılan fotoğrafların başında yer almıştı. Fotoğrafın çekildiği dönemde 11 aylık olan Sammy Griner, aradan yıllar geçtikten sonra aynı pozu yeniden verdi ve tekrar gündeme gelmeyi başardı. O dönem fotoğraflar sayesinde ailesine büyük bir gelir sağlayan Griner'ın annesi sosyal medyadan paylaşmayı sürdürüyor. Artık büyüyen çocuğun şimdiki hali ise görenleri etkilemeye devam ediyor. Adam Robert Warden. 1994 yapımı olan Bebek Firar'da filminde Bebek Bing karakterini canlandıran Adam Robert Warden birçok kişinin gönlünde taht kurmuştu. Adam Robert Warden'ın ailesi çekimler sırasında çok zorlanmış fakat film yapımcılarıyla yaptığı sözleşmenin ihlali halinde çok büyük meblağlarda para ödeyeceklerini bildikleri için aynı sahneyi onlarca kez tekrar çekmek zorunda kalmışlardır. Birçoğumuzun hafızalarında kazınmış olan başrol bebekleri herkes gibi evrim geçirmiş bir halde karşımıza çıktı. 90'lı yılların en popüler filmlerinden biri olan Bebek Firar'daki bebeğin şimdiki hali bu. Adam Robert Warden artık yetişkin bir adam. Ailey Stouge. Anaokulundayken arkadaşları Ailey Stouge'un omuzlarına bile gelemiyordu. Hayatı boyunca sınıftaki en uzun kız oldu. 6. sınıfa giderken boyu 1.90'dı. Ailey okulda boyu yüzünden fazla sevilmiyordu. Onunla canavar ve Godzilla diye dalga geçiyorlardı. Ancak son gülen iyi güldü ve arkadaşlarına ders verdi. Ailey şimdilerde benimle dalga geçenleri hatırlayınca gülüp geçiyorum. Belki de bu sayede daha güçlü bir kız oldum diyor. Bugün Ailey'nin boyu 2.5 santim ve 49 numara ayakkabı giyiyor. Ailey 20 yaşlarındayken vücudunun avantajlarını kullanmak istedi. Bir reklam gördü ve hemen başvurdu. Genç kız uzun boyu sayesinde modellik ajansında çalışmaya başladı. Şimdilerde ise erkek arkadaşı Sin ile mutlu bir hayat sürdürüyor. Sumatra Susupan. Dünyanın en kıllı insanı olarak ünlenen Sumatra Susupan ne yazık ki kurt adam hastalığına yakalanmıştı. Sumatra Susupan 2010'da Guinness Rekorlar kitabına girmişti. Susupan'ın fotoğrafları ilk çıktığı dönem sosyal medyada şok etkisi yaratırken oldukça ilgi çekmişti. Babası Sam Rank kızının durumunun iyileşmediğini ancak artık suratını düzenli olarak tıraşlamaya başlamış olduğunu açıkladı. Şu an büyüyen genç kız artık evlendiğini de belirtiyor. Düzenli tıraş olan genç kız küçükken dalga geçilme olaylarını artık unuttuğunu da sözlerine ekliyor. Milagros Cerón. Peru'da bacakları uyluk kemiklerinden ayak bileklerine kadar yapışık olarak doğduğu için küçük deniz kızı olarak anılan ve 2004 yılında geçirdiği ameliyatla bacakları ayrılan Milagros Cerón hızlı bir düzelme gösterdi. Adı İspanyolca'da mucize anlamına gelen Milagros'un tamamen iyileşmesi, cinsel, sindirim sistemi ve diğer organlarının düzelmesi için defalarca ameliyat yapıldı. Deniz kızı sendromuyla doğan bebekler birkaç saat içerisinde ölüyor. Bundan dolayı Milagros'un bu kadar yaşaması bile bir mucize olarak görülüyor. Şu an 12 yaşında olan Milagros eskiye göre çok daha iyi. Charlotte Gerside. O dünyanın en küçük kızı. 5 yaşındaki Charlotte Gerside ne bir bebekten büyük ne de bir oyuncak ayıdan küçük. O sadece 68 santimetre uzunluğunda ve 4 kilogram ağırlığında. Charlotte doktorların bile bunun için henüz bir isim bulamadığı bir çeşit primordial dwarfizm ile dünyaya geldi. Cüce hastalığı iyileşmese de aradan geçen yıllar ona çok büyük tecrübe kazandırdı. Babası onu en güçlü çocuğu olarak görüyor. Yaşama azmi kendine hayran bırakan Charlotte Gerside, okulunun da en popüler çocukları arasında. Elizabeth Johnson. 23 yaşındaki Elizabeth Johnson'ın 12 yaşından beri kilolarıyla başı dertteydi. Okuldaki erkek arkadaşları her gün ona zorbalık yapıyor, ağlatıyordu. Elizabeth Marmaris'e gideceği yaz tatili öncesinde yaşam tarzını değiştirmeye karar verdi. Yeme alışkanlığını değiştirerek 129 kilodan 69 kiloya düştü. Kilolarından hızlıca kurtulan Elizabeth, 5 yaşından sonra ilk kez bikini giyme şansı da buldu. Azalan kiloları yüzünden okulda sürekli dalga geçilen genç kız, arkadaşlarına en güzel cevabı zayıflayarak verdi.